La balade des pendus, François Villon. Frères humains, qui après nous vivez, n'ayez le cœur contre nous endurci, car, si pitié de nous pauvres avez, Dieu en aura plus tôt de vous merci. Vous nous voyez si attachés, 5, 6, quand de la chair que trop avons nourrie, elle est déjà dévorée et pourrie, et nous, les os devenons cendre et poudre, de notre mal personne ne s'en rit. Mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre. Si frères vous clamons, pas n'en devez avoir dédain, quoique fûmes oxys par justice, toutefois vous savez que tous hommes n'ont pas bon sang rassis. Excusez-nous, puisque nous sommes transis envers le Fils de la Vierge Marie, que sa grâce ne soit pour nous tarie, nous préservant de l'infernale foudre. Nous sommes morts, âmes de nous haries, mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre. La pluie nous a détrempés et lavés, et le soleil desséché et noirci. Puis, corbeaux nous ont les yeux creusés, et arraché la barbe et les sourcils. Jamais, nul temps, nous nous sommes assis, puis ça, puis là, comme le vent varie. À son plaisir, sans cesser nous charrie, plus becqueté d'oiseaux que des accoudres. Ne soyez donc de notre confrérie, mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre. Prince Jésus, qui sur tout sa maîtrise, garde qu'enfer n'est de nous seigneurie. À lui n'ayons que faire de ne que soudre. Homme, ici n'a point de moquerie. Et priez Dieu que tous nous veuillent absoudre.